ngailutna neitah a, gunoi dainoi a, khohsah tah a, hiche kinam, kachapa kinam tah a, nabonchauvin kachapa Jesu Christa min in kangailut e, chibai kahin pe. Kachapa, ka insung thu kasei masang in, kaloinu kakom kom uva hi, Pathen vangbohna, cha gup kanei uve. Pasal ni, numei ni ahi. Chule, alen pen chu numei ahi, boinu, boinupa, boinupa ahi. Ama jong, ahe hena aloipa toh, kachate ni toh, tujan a chu, hake ahu va tuin ka, pung 8 makai pung 9 a chu hung ding e, boinu va ding va ding e. Thanglen na, aloipa. Ole. Ama hi tamin sisel pen. Aleva, en koten, phat le man ti ta ni. Ama ni nupa he le na ba ja na ja na hung ba. Tin ka tin, hung tin ni. Chule, boinu noiya chu Samuel ahi. Ama, tu le tu a hi Tripura a, Agartala a posting ahin, Joint Commissioner ahin. Ama jong he hena chu ahung del, lenna um lou. Lenna hilou le lapna ding lampi um lou. Ahe hena chu a gari a hung ding atia, a driver ho le, driver ni beh ahilou le tia, driver ho le, ni le mang khat jong mang sa sa ta. Ajeh chu, kol ho puja suti le na hi, koima nom hi. Hijongle na na in, achung kikou in, ahung in tu lampi a um. Ahe he chu hung ye han lang le, lap le hung lap mai thei hi. An driver mu yo ni chun, avai le thim in, hung ye chu hung kipan in, tuin, on the way ahi. Agartala a pat na Silchar, Silchar a pat na Dimapur, Dimapur a pat na Kohima, Kohima a pat na hilai mun mun hi, ama chu on the way ahi. Aman jong hung lap te chan ama hi, hi, hi ta pu. Baroda ani hi, Chongneo Lala, aloipa Oinam, Believer Church a pastor ahin, ama hi la Believer Church a nana to ahin, tuin Believer Church a college to bang karam ta ahin, tuhin, mo bung ko ma bang ko ta ka. Ha? Pamol, Pamol a kun ong ja Pamol. Chule cha thum anu to in. Chule Chongneo noiya hi tua kikhoidoh pa ho in, apute jong hung sei tauvin, Thanggouma, Lamjathang Thanggouma. A u ahile keipa min la a, Mangkholam Lamdinlal. Ale, namdang la a um ati ahi, namdang in eiho min hi, asei thei ji hi uva, hiche chungchon a chu anu, deisah tah a Samuel asa ahi, a upa chu Thanggouma ngen a chu, apun, anupa apun, adei bang tah a, ana kisa ahi, kapu chun, asei ahile, hiche haosa le ho, sangnaote min ahi, hijongle tulai in, haosa chaga um tan kisa te ti ta, ana sa ahi. Chule, Thanggouma, asamba a mama jong kati uvin, ahin Vaiphei pao a Chekpu kati uvin. Vaiphei Gangte kiti jong, Chekpu kiti chu bolpu sanga ding jong, ngaina na tah tah a. Pasal chapang kikou chu Chekcha, Chekpu kiti. Chule ama noiya chun King Grace, King Doikim, kanu min sa ahi. Ama chu, tu le tu hin Siliguri a um in, ahe jong um in, Damdei Christian College a kum, hoiya chomkhat ana pang in. Hoiya chomkhat ana pan chu, apan nom pon, adalhan, a upa quarter a ngah in, Siliguri a um in, tu hin International Institute of Education, min jong chu ka ai chen bu. Hiche chu, Mission School ti hin, institution hin, part time lecturer a pang in. Achule, adung pen u chu, Nemlei lam, Guwahati jong kasah uvin, ama chu Pathen lungset in, medical achai in, ahin government natoh lou pon, tuhin, Naxalbari a, Christian Hospital a, atong in. Hiche chu ka insung, ka family background ka umna chu ahi. Ka kiman khom nalai un. Ka umdan chu hi kit le, i het cheh ma bang uvin, gal, New Lambulane a kona pot nom lou, pot nom lou, pot lou dinga, um gal kai dinga ka um u chu, sepai ho nang ko hung kai lou ahi, ahile chu hin, Damdei a, orphan a, ka loinu naonu, pahing amau in a, chomkhat ka hung um uvin, hitia kona chun, tua hi Thingboi te in a, keini ka um lhon a, Thanggoumang te pui le apu te in a um in. Hitia chu ka um lhon ahi in. Ahile hiche hin, Chekpu hi, aneo laiya jong, chapang ngang tah ahi. Tavang a kani. Tumang tah ahi. Ahin kahin hin, kilesahna kisona kasei hipon. Pastor khat in jal in. Ken kachate kaboipi banga, koi jousen boipi dinga kaginchat na ahi. Kachate Bible sim ding hi phatah a kagot peh pon. Kagot peh ti chu, amaho sim dinga chu kachu kimoh peh jeng lou, aneo jep ho dinga a-ol jep. Phatah a kasim masa a, alen ho dinga chu asao jep, aha jep. Hitia hi preparation hi phatah a keima jong phatah a kagot na, kana khou kha ahi. Chule alah uva, iham tah khat na, akingomsah ding ahung mai jongle achom a taona kamanpi a. Hitia chu kahung khou kha ahi. Ahin Chekpu hi aneo laiya chun, akani na chung chun, thusei amang in. Isei sei chu bol jeng mi ahin. Hiche chung chun chun kachate hin eingai cheh uvin. Boinu a kipat a bol in eingai uvin. Ahile Chekpu hin eingai dehset in. Hia chu aneo laiya amin lhem a chu Pangai jong kasah u. Pangai, Pangai kati tuni geiya eingai in. Achule, ajeh a chu All Manipur Christian Organization President pa, Pu Lalpin ana seipeh in, phone hin bol in, Naga Church Leader ho, Kuki Church Leader, ikhopna uva, nahung puipa chu ham ahi. Hitia chu lamkai ho kikhopna ho jong hi, iche khom ding hita, kati in, Naga Kuki Church Leader ho katou khomna upa pen, tarik 18 na jong chu ama jong hung khom ahi. Hitia chu, kache chena hi kachate hi, apa uvin ipi bol ham ti ahet le ding ti a kana pui jeh in, kapui tam pen chu Boipu Samuel ahin, ama jong kapui in, ahin, Mao lama kapuina hin Mao ho hin, Mamang asei thei poi, Maman, Maman ati. Nasei thei poi ati le. No Maman chu asei ha e. Keiho pa min sah tau te tin, Mao ho lama hi kaje kho sa e. Chuti chu ama min ahin. Ama hi thu jong thu hah kit poi. A upa tabang. Ahin chu chu, kasei ta ta tin. Chule, ahung kidoh ding, Vaiphei kati le Tangla, Tangla kiti, Tangla jong hi, hi get lou la. Tangla, sapa bu sei le, teenage. Ahung hi, ahung kidoh ding ahin, gari accident. Koi se tai na hung pa. Ana na chang chang a, head injury nei hi ding, ahung damdoh in. Hiche kona chun, ama hi, ahung kisa se. Hiche chu, partly keima themmo nei um ahi in, Gospel Chorus a kahung boipi le, kachate chu tuma changa kaboipi bang chun, kana boipi jou tapon. Hepa, kasim u na kichai tai ta, ahi sei sei in, kei la kana toh kaboipi na, kaboipi a chu, amaho sim u chu, boipi man lou, achang chang uva taona man u jong chu, bolpi man lou khat in ka um in. Hiche jong chu hung lien tin, ama chu ahung kisa sen. Ahinla, akisa set vang a chun, Bible sim sim jeng. Jingkah taona mang mang in. Hitabang khat chu hi in. Chule, Pastoral Council in hol ding a jong, Reverend Doctor Khaikham te mai jong ana pang a, Christa a kisan ni vang chu, phatah a ana nei ahi, a testimony jong ana sei ahi, Reverend Doctor Khaikham jing in jong mi lah a thuseina a, pengthah na lah a, kipah um kasah chu, Pu Dinpu chapa, Pu Dinpu chu ahi. Kami in dan chu, Pastor Sum le Ni a sei chan. Kei hi, insunga peng kahi poi, hospital a peng jong kahi poi, lou a peng jong kahi poi. Kanu le kapa mi genthei ahiuvin, Japan gal laiya chu agamgi nauva, alou pen nauva, lampi a kapeng ahin. Kapen na lhang chu Dildim lhang ahin, alhang min chu eipusah uva, Dimkhothang eisah u ahi. Ahile athang chu kamin ahi, eiho kisah dan. Dim chu kapu min ahi. Ahile athang a eikou lou uva, Dim a eikou ta, na kahot ti ahi. Ajou lou na kamin kapu. Kachu min kamin. Hita chu, lou a peng kahi poi, lampi a peng kahi. Hichu ka background. Anem lou lou na lampi a peng kahi. Kaneo lai a chun, mipi hon eidai jiuvin, lamsuh, lamsuh, eiti. Lampi a kana peng ahi. Ahile hichu, hichu ma hichu ta. Hita chu, kachapa, Kanroma, ahung kingol sah vanga, Bible sim sim jeng, ahile, iti kahi vanga hilim nam tol, kachate lah a, mihem hi athi teng aphat achacha ikisei jeng, hichu chu hilouvin. Ama hi kachate lah a, eisuboi pen, eisugim pen ahi. Eilungset pen ahi. Eingaidan dan chu. Angaitah beh eingai. Tua ahung let gei a hi, kache chena kapui jin. Hilai a kahung nung a jong hi, kache chena a, eiding lou hi, hibang tah a chu, eina ngai ahi. Chule, kingolsah pumpum a, ama hin, damdei a, BA abol lai le jong chun, exam ahung bol uva ahile, chuta chu kingolsah pa chu, exam bol teng le min anot bol pa, ho na ho chu, Christian son dan ahipoi ti chu. Nangin neh lou chu naneh ngam a min not abol chu najah dan ahi chu. Chubanga chu, alhahsam na nasam jongle, kitah na tah. Pathen a kitah na tah chu, ana nei in, aman kakoma asei chu. Kei vang huhhingna changsa kahi. Pathen cha hisa kahi. Sihnan eijo behseh a kahi ti chu ahi. Kahuhhingna vang amang poi. Hijongleng, kei vang Pathen cha kahi, ahivangin nakipaman vang sang pon kahi. Hiche ama kakom tah ana sei ahi. Ana kingolsahna chun tuna chun, jan hi masa jing vel a jong chun. Jan hi masa jing vel a jong chun, hitin kati u lhon le. Hepa, nei ding mo tahi in. Khamna ho chu kadon kati. Kadon louna sot tai. Ahin vang, kho behseh ding a kaginsah lou jeh vang, kaho am tai. Kei kati. Ka insung uva mai, Johnny pen kati. Ahung kido ding, ahung go lam, kon e jong kon. Table a an kaneh khom teng ule, eiga dai in, Hepa, tun khat hung puilut jeng leng, na gen ding o. Nga khat hung puilut jeng le ipi nasei jong ta eiga dai in. Hitabanga chu, insunga Johnny pen ahi in, chule, a inkote lungset pen jong ahi kit in, numei ho. A u te, anao te, numei ho hin, ama ati ngam. Agenthei nau, hahsat nau ahi. Chuta chu, insa inhang sopi u le nao kom ding jong ahi. Gospel Chorus a kaboipi lai ding jong chun, evangelist ho, student ho. Ama toh kiloi thei lou ti jong ana um behseh lou. Hitabang khat a chu, ka insung uva tina, mi kati ahi, ka phone, an ahung um doh ahi. Numei ho jong ama angai nau. Chule tu chunga, New Lamlen dalhah lou ding kati a nang chu, nasatah a eiding ti ahi. Tahsan chate bol a kimoh kitsah dan. Hepa ijam lou diu ahi ti. A upa nu le chi ding ti ti ahi. Chule kachanu teni, tua Siliguri le Naxalbari um teni jong chu. Pathen a taona naman uva, Pathen in ka umpi nai ti ni mo ni kit ja diu ni ti ahi. Hita chu, kachate jouse chu ta chu, panna dinga, eihung pui ni ti chu, ni ka ga sei nom in. Chule, ka ngaito, ka ngaito le. Pathen in eilungset a, eikaihoi dan hi. I ga ngaito le tun tahsa a, lam chom khat a ngaito dingin, ale hibang tahsan chate, gal le tol a, gal jang dinmun a kium a, ei in jong hitalou, mi in, apute hin ama hin. Chule, i kho i veng jong hitalou, i lhatna thah lou khu, ti ho hi tahsa na ka, tahsa na dol a ka ga ngaito le. Hicheng chu adih thou na, ahivangin la, tahsan thua Christian khat hina ka ga seipeh na hi. Pathen in vang, kei le kei ka kihetna sanga hin, aman kei hi eihechen in, ka makho, akhonung phatah a ahen. Hijeh chun, tuchung jeng jong hin, hitia aman eidalhah hi, New Lambulane na, kei seh seh ka um pet bang u chu ana hile, ipi ka chan diu ve. Pot jong kipot thei. Hijeh chun Pathen in cha eipui doh. Kei la Pathen ka tahsan a cha chuti pan ding. Kon ipi sei vang le kikhin talou. Sepai lamkai hung jong le ka kinel u la lou, i te helou u. Ajo jo na hi. SP pa na sei le, Ginthang koma na sei chu. Ite te se po ko, ti kini pu le ti jo po ti le chun. Sei masa le la, kai kai lo ye le ka ti ni, ka hung kai lo tai. Hita chu, pan ka la na yo cha ma nei pan ti le chun chun le chun. Iti eisei u le ka pot lou ding phat chun nam thua hung kaidoh jong chu Pathen phatsah ahi ti. Hetna khat jong ding tah ahi chu. I um den hen le tuni bang bang hi ama hi ti hen le. Ka boi thou in ka hung doh tauvin. Ale ka hung doh uva ama tuni a eidalhahna hi. Hiche masang a chun. Ka kigo dan tah uva chu, tarik 26 khu le. Tarik 26 khu le, hichea kona kipatdoh a Dimapur, Dimapur a kona Boilu te koma um ding. Hitia dinga chu ka kigo u ticket chu ka kah u hitan. Ale, 26 ma che dinga kisei jong ding sa um chu. Jan ha hi a unu, Chongne hi ahung in, ka pot ta ding jeh a, a unu hi hung a, tute jong ka mu nom in, a sot a kimuto lou ve tan, ka tute jong hung pui in lang, tia hi taona jong ka man peh nom in, tia anu na gotna, Chongne, a u Chongne hi ahung a, ale, hiche a u te ahung jeh chun, jingkah kipatna, nilhah gei chu, ka tou khom u, ka um khom u, chuta chu imacha tilou ahi. Ale, a u Chongneo chu, a nu neo Kimboi in, ipi ham asem peh chu, akipohna ding, akipoh in, agih thim ta. Chuta chu, na u hi bus mun gei gathah in, avan ho gapoh peh in kati a, avan ho gathah sah ahi in, hicha chu a u nu gathah doh in, a tute toh. A u nu chu a tute toh gathah doh in, ahung kile kit chu, a nu toh kei hin, a nu te in chung khat a visit gabol u te cha ka kou u le, kei DC office lang jong kache ding ahi ati a. Ale, DC office lang a jong chu, ipi ham bol dinga, displacement certificate ho ladoh dinga, kana ngan chu sao jong. Ahi jeh a, akin dang um hin te ta gel kho behseh uva. Ka kikhen u chu, hichu chu ka kikhen nau ahi ta. Ama chu, iti a, hilai a hung dinga, iti insunga hi, ana chu ti ham ti jong chu, i he thei behseh talou. Ipi jeh a, ipi ti hi ti ham ti jong chu kasei thei tapon. Ka mudan tah a, kei u hi heart problem nei te kei in. Kei u heart problem kanei jeh a heart operation ana kibol a kei in. Tia chu ama jong hi, lekha them tah ahi a, mi tuition bol ding jong hi, ama tuition a bol ding mi kichu ahi. Asang a them ho jeng jong, mathematics a hi, ama koma tuition ala ji ahi. Ale aman tuition abol ho la officer jou ta. Ama la hi ti ne apon a thum. Hiti ho ngaito to ahile. Cardiac arrest nei ding ti jong hi ka gin mo. Hiche chu a doctor kilou jeh in, akihet kit seh tapon. Ahile chu ka sei louna pen chu, tarik 26 ma chun, che le veng, a u te koma, Kolgam ka lhun ding ahi ta. Kolgam ka lhun u, tuna um bang hi um hen lang hile ipi ka chan ding hem. Hia chun, hilai a ka sopi te ho, houbung member ka hina jong ahi poi, ka lhatna kha jong ahi poi, chule hilanga ka kilonna gam jong ahi poi. Ahinla, apu te in a ama aum in, anu ne in a kei le anu ka um uvin. Ahile hitabang ka hung tou uva ahile, nanghon ngailutna neitah a nei khohsah ding, jan a kipatna, na kin toh ding ho jouse dalha u hilai a hung um u. Tujan dinga jong nungah gollhang hon, jan khovah ahi hapiu. Chule, apu te jong ngailutna neitah a, ahet het uva, Vakhotphai lama kona hung ding ho. Hiche ho jouse Pathen in vang amu masa ahi. Nei khohsah nei lah na ding ho jong hi amu masa ahi a. Pathen cha khat hina a, alhacha khat hina a, kol le vai gam a, ka kivaimo ding chu Pathen in adei poi. Amapa hi la alah dinga umsa ahi in. Hia chu Pathen in, ka cha nahi jeh in, mi lah a na kilungset ding ka dei poi tia cha alah ahi. Nangho Pathen in aman nom jeh a, ama alah ahi. Apu te aman nom jeh a, anu neo te aman nom jeh a, ama eilah doh peh u ahi ti hi ka mu na le Pathen ka thangvah in, nangho jal in jong ka thangvah in, Pathen, nangho chunga jong ka kipah in, chule, kei MTh ka sim lai jeng a jong chun, cultural anthropology hi kana sim ahi in, BD ka sim lai jeng a jong chun, pre-Christian religion ho kana sim ahi in, hiche ding uva chun i culture hi ka ngaina. I culture ka ngaina dungjui tah in, eiho ipu ipa chondan dungjui tah a, tuten apute in a aneh ahi, kikijati lou ahi. Tuten tute in a aneh ahi jong chu, kikijati ahi. In masang lai chu ipu te u deh deh vang chu, hiche in ite bang hi, apu pa bang chu ngai nang, amen ko le, aneh le hel deh, polang a aneh sa ni. Hiche chu i culture ahi. Ale, tuten apute bel ding vang chu, kikijah da lou. Kilesahna kihi ahi, apute dinga jong. Atu bel thei. Atu nan jot thei. Ina chena ba hi in. Ajo a, acha tum le, apute in, Pathen in, apute in ngeiya, alungman le ding te in ngeiya, Pathen in ahinkho ala ahi, Pathen program ahi, ti hi kala, ka ki-an, apute chunga jong ka kipah in, nangho jouse chunga jong ka kipah in. Nangho jal in Pathen ka thangvah in, apute jong eihom kho dan u, anu neo te eihom kha dan u hi, ka gel in kipah um kasa lheh jeng in. Alungman bel ding te, alungman le ding te in a thi chu, kipah um kasa pon. Apute dinga jong ajo, apu pa in ahung sei tan, kilesahna thei jo, kithangatna thei jo ahi tin, i ga um tin, kipah um kasa. Ahi ding sena chu, MDC a ka toh lai in, Youth and Education Secretary jong kana tong in, Central Church Pastor a jong kana pang in, Finance Secretary a jong ka pang in, ale, tua Kangpokpi ten Christian Cemetery i man u khu. Hiche khu Kangpokpi Christian Hospital gam ahi in, hiche chun Kangpokpi Christian Hospital gam chu eihon cemetery a man ding chu, hiche laiya ana vaipo pen Doctor Anginglong Thasel. Ama chun ana phal pon. Ana phal pon. Ale, Reverend Doctor Hongamlong to koi lam chu kisel na, me ama ana phal lou a chun upai aum pon. Ale kei finance secretary ka hung hi phat na chun, apang thouna, ni lo ti se. Angol han kiti na la chu, gam ong ko ti man lou a, um sa na, cemetery e man lou a, ye na ta. Cemetery dinga ka pe doh ahi. Ale chuchu, ami kong khat dingin ngol han ve tina ve. Ale tuna ka gel a hile. Hiche laiya cemetery dinga MDC Finance Secretary ka poh peh na, kana pe doh lai chun. Kachapa hilai kum kimu in kati vang kana gel pah u. Ahile chavang Pathen in program hung anei. Jani jeng a jong chun, koilai a ivui diu ham, cemetery kona mopo ding ham ti eidong sau sau. Ahile ken la, Pathen gonsa umna tia hi, Pathen joh kathangvah ahi. Hichun kaseipi tau, Gudong dai noiya, natoh ding natam ding jong chu nadon uva. Ajeh kasei bang chun kana len khahna mun jong ahipoi, houbung member kahina jong ahipoi. Achule hilam gam kakilonna mun jong ahipoi. Ahivangin la mi thah ahi tilou hela, member ahipoi tilou hela, a member sang sanga neikhohsah nau, neikhohsah, neilainat nau kaven u, kakipah lheh jengin, mantam jong kasa lheh jengin, hichun nangho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in nangho jong aleja in phatthei naboh u hen lang. Chule, kachapa, Thanggomang Chepu, ama jong kipah dingin kaginchat. Chule pa hina dola, achaina kaga sei nom khat chu. Tujan a kipat a, ama Jan ha athi a kipat a chu. Aneng lai a pat a eingai, ya pangai, pangai kiti pa. Tuni geiya eingai ahi chun. Jan a kipat a chu alungpom a kato lou ding chu nom asah ding kagel pon. Hepa, hepa, leiset chunga dinga ikipumkhat nei talou ham. Ibola kalungpom a jong nei talou ham. Ti dinga chu kaginchat na. Tujan a kipat a chu imu lou hela alungpom a kahung to. Hichun, lhagao lam thua gasei dingin, henge Pathen in eipeh hin aman akilhah ahitai. Tahsa kaga gel a hile, father and son ka relation chu kaga gel le, kangai lheh jeng. Alung khat jong le kahi. Eipepa na kilhah ahitai. Hichun, kataona jeng a jong, Pakai, Rom bung 8 chang 28 na nasei pen chu. Pakai ngailu ho chu achung uva ipi soh jongle Pathen in amaho dinga aphalama agotpeh thei e nati ahi. Ahin kachapa deilai naladoh jeng hi, kei a dinga aphalam iti hung dam, mihem in nang vang kahedoh thei poi ti dia kataona a kasei. Hitobang tah chu ka it kangai kachapa ahi chu. Ipi ho hetna, kaseipi ho hetna, ka. Chule, neikhohsah nau, neilainat nau, jal in imacha pe ding kanei poi. Chule, kipapi jeng jong, ahoi apha jong kasei doh thei poi. Ahinla, kasopi teho, neingailut nau jal a, nakin nadong ho jouse jong da hilai a nahung uva, hiche, ichapau, lungdamsa, thokit na nikho ngah dinga, ikoidoh na diuva hin, pan nahung lahpeh u kakipah lheh jeng un, bolthei dan la kanei pouvin, ajole, thanna, alung chu kakoidoh teng ule, ihingpi uva, hiche hi kachapa lhahna in, an kaphatcha hijongle, sohchih inte ti hi, Vaiphei pao sei le, kahung sena hi, invite kahung bolna ahi ti, apute jong nasatah in cooperation eipeh uvin, kei insung langa kona apute hin kei kahi, keiho langa kona, mipi ka request sese ahin, kakipah e, Pathen in phatthei naboh tahen. Ding lou ti kati.